Iawn, Ed Holden, Mr Formula yma, a chroeso i Studio Panad. Dwi yma i siarad efo chi am ysgol hip-hop. Ysgol hip-hop. Be yn union di ysgol hip-hop? Wel, her ydi ysgol hip-hop, ac y her ydi hyn. Da ni eisiau chi sgwennu can rap yn canolbwyntio ar y pwnc yma. Be mae'r Gymraeg yn golygu i ti a dy ardal? Lle ydych chi'n byw? Be ydi enw'r ardal? Be ydi hanes yr ardal? Da ni eisiau clywed ganddo chi. Oce, wan, ella bod chi rioed di sgwennu raps o blaen. Sgwem syniad, ella bod chi di performio efo M&M, pwy a wir. Ond dyma rhai o pwyntau gobeithio bydd yn helpu chi sgwennu rap eich hunan. Rhif 1, mae'n really bwysig i aros mewn amser ar y curiad. Peidwch o fynd yn rhy gyflym. Just arafwch, omlaciwch, wnaethon ni byd o wahaniaeth. Enghraifft, enw fi di Ed, fi siarad Cymraeg, a dwi'n gynrychioli'r tafod y ddraig. Just omlaciwch, aroswch ar y beat, a fi bod dim yn dod at ei gilydd. Rhif 2, mae'n really bwysig i defnyddio eich dychymyg. Does na'm rheolau gyda syniadau. Mae rapwyr gorau yn y byd, maen nhw'n gallu creu delweddau yn ymenydd y grandawyr achos maen nhw'n dychmygu sef o'i geiriau. Felly defnyddiwch eich dychymyg, does na'm rheolau. Defnyddiwch eich dychymyg a fydd hynna'n helpu chi creu steil gwreiddiol. Mae'n really bwysig i cael steil gwreiddiol. Rhif 3, bwysig i defnyddio llais clir. Please, peidiwch yn mynd fel hyn. Ed! Cymraeg! Peidiwch yn neud hynna, please, neb eisiau clywed hynna, Mae'n really bwysig bod y grandawyr yn clywed yn union beth sgynnych chi deud, Achos mae geiriau chi ydy'r ffordd o cyfarthrebu trwy'r music, felly mae'r grandawyr angen gael y llun yna, maen nhw angen y delwedd, Felly maen nhw angen clywed geiriau chi, mae hynna'n really bwysig. Felly defnyddiwch lleisiau clir. Rhif 4, hwn di'r un pwysicach dwi'n meddwl, really bwysig i mwynhau eich hunan. Unrhyw beth da chi'n neud mewn bywyd, os da chi'n mwynhau eich hunan tra da chi'n neud hynna, mae hynna'n mynd i adlewyrchu egni positif, mae'n mynd i adlewyrchu egni, a mae'n really bwysig bod chi'n mwynhau, Os dwi'n sgwennu can rap a dwi ddim yn mwynhau beth dwi'n neud, sgwem yna neud o, wel, di'r egni ddim yn mynd i trosglwyddo trwy'r curiad, trwy'r music. Mae'n really bwysig bod chi'n mwynhau beth da chi'n neud. A mae hynna efo unrhyw beth mewn bywyd, ond yn wedig mewn cerddoriaeth. Mae hynna'n mynd i roi mwy o effaith i fewn i'r music. Felly, dyna'r 4 pwynt a gobeithio bod y 4 peth yna yn mynd i helpu chi. Felly, dyma'r her unwaith eto. Da ni eisiau chi sgwennu can rap yn canolbwyntio ar y pwnc yma. Be mae'r Gymraeg yn golygu i ti a'r ardal? Byddai'r enillwyr yn cael eu cyhoeddi ar Dydd Music Cymru, sef Dydd Gwener, 5 Chwefror 2021. Pob lwc pawb.